mazzicata, che è successo? Lo so io, lo so, anzi lo sapete proprio bene voi e la vostra coscienza. Maestro, prego. Senti. Signori, stamattina ho notato che voi state arrabbiata con me. Ma perché? Cosa ho fatto? Ho mancato? Forse a qualche dovere? Non è. Non lo so se mi avete mancato. E allora chi sto mus? Carè, voi parlate così mazzicata e ha ragione volesse sapere. La ragione per questa sentite. Sì. Rammentate ieri sera a Torretta? Eh? Quella donna di bianco vestita che chiamasse per nome Concetta, la chiamasse e facesse un sorriso e mamma mi tirò la scemisa. E tirandone viene il contrasto e facciamo due gambe su tasto. Devi sistemare Ah, Questo tasto bisogna toccare. infelice, trattarmi così. Perché? Se sapeste che vengo a narrare, Sì. rimarreste di sasso voi qui. Già che noi ci troviamo, narrate. E vi dirò, l'altro giorno mamma Cosa fece la mamma? vi inconciò che voi, stando affacciato, Sì. parlavate a Rusella di là. E chi è Rusella? A cognata Cristina, E chi è a Cristina? sorella Carmela. Lui, mamma dove stava? In cucina. E guardava e teneva la cannella. E la tiene per forza maggiore. Signorina, facito favore. Chiama mamma che sei proprio l'impiastro e facciamo un tucamo su tasto. Oh, Bene, bene. E vi avviso una cosa, sentite, nata volta ti cita mamma. cosa? Che se essa s'affaccia, sapete, a potria veramente sciacca. Ah, la ciaccate, ah! E volete ragione? Sì signora, a così voglio fa. Voglio stare affacciato al balcone e con rosa ma voglio spassare. Divertirvi, assassino che siete! Lusingarmi perché dico io! Ma che voi signori mi avete fatta passare proprio pulire? Ah, che passate lo dite ridendo? E guardate, mo diciamo piangendo. E piangendo ne viene il contrasto e facciamo un cambio su tasto. Oh, Bianca Keller! ma che Brava, brava, brava! Che è successo, maestro? Volume principale, vai, vai. Volume principale, a cominciamo, credo. Che è successo?